Pasu. Nyan bék na debat lé ata nyan. Nyan hana lé lawan negara. Seunang hana seunang, ata Wali, ata peujuangan Wali, ka iwoe éh MoU Helsinki. Nyoe seunang hana seunang. Maka ukeue lôn peugah, meunyoe peureulée peugöt peujuangan, payah peubeudôh cara modern. Cara modern jih cok beuna lom ureuëng laén nyang jeuet cok sikap untuk meulanjutkan peujuangan beuna tokoh baru, tokoh revolusioner jih. Nyang beuna, nyang leubeh hayeue daripada Wali, nyang leubeh keren daripada Wali. Nyang Wali éh MoU, kiban cara ukeue beu di ateueh MoU. Beu di ateueh MoU meuhasé jih. Arti jih, geutanyoe beuna neugara-neugara nyang sokong lagée Teungku Kelana peugah bunoe. Watée tayue muprang, berarti beu troh seunjata ngon kontainer. Kon jak mita sineuk-neuk aneuk beudé sapat jak mita. Abéh rakyat maté dum bak mita-mita aneuk beudé. Ya kan, bak mita beudé. Abéh ureuëng dum teujadi huru-hara di Aceh. Bak muplung-plung, kareuna toh hana cit keukuatan. Ukeue kiban cara beulagée nyan. Beuna tokoh lagée. Meunyoe hana lagée nyan teungku, nyan berarti tanyoe hana lé nyang beuhe meulanjutkan peujuangan di era modern. Maka seunang hana seunang, berarti ata cara Wali peugöt nyang lam MoU Helsinki nyan teutap peukuat laju. Sampai beumeuhasé taseuleusaikan MoU ngon RI. Sampai beumeuhasé, mandum rakyat beubeudôh untuk desak RI nyoe, seumoga beumeuhasé ata Wali peugöt peujuangan lam MoU nyoe beujeuet tajalankan lagée amanah nyang jituléh bak MoU Helsinki. Nyan meunan cara Teungku Din. Kareuna keuleumahan geutanyoe lam peujuangan 1976 nyang ka lewat, hana nanggroe meusiblah, meusipeue-peue nanggroe hana jidukong geutanyoe. Seudangkan lam nanggroe dimuprang meukuba lé ureuëng syahid. Meukuba. Di luwa nanggroe 0,0 peungaroh jih. Toh bukti 0,0 peungaroh nyan dub teujadi peulanggaran keumanusiaan nyang sangat luar biasa di Aceh. Di luwa nanggroe nonton mantong. Nyan teujadi di Rumoh Geudong, Simpang KKA, di Beutong Ateuek, di Arakundo. Nyan peulanggaran HAM teubesar di Aceh teujadi. Di luwa nanggroe nonton keudroe lagée ureuëng nonton Rambo. Nyan 29 thon awak nyan. Nyan arti jih luwa nanggroe hana keukuatan sapeue. Meunan cit teujadi referendum, revolusi rakyat 3 juta ateueh ureuëng. Nonton cit. Lagée ureuëng nonton hana peue lé, lagée ureuëng nonton Rambo abéh. Nonton di luwa nanggroe keudroe. Nyan bukti di luwa nanggroe 0,0 peungaroh jih. Maka meunyoe ureuëng droe ingin neupeugöt peujuangan lom, di luwa nanggroe beuna 90% di sokongan, baru nak peugah lam nanggroe. Bék cot ata nyan keudroe nak peugah lé deka-deka tiep uroe Tuhan, tapi sapeue keukuatan internasional hai neukuasai lom. Nyang meunan Teungku Din. Lanjut. Hai, nyoe beutôi, Caki. Hai, tanyoe beutôi sebagai aneuk bansa Aceh. Hai, ata nyan jeuet lanjut ka. Soe nyang sanggob seumiki, seumiki. Tapi, beubeutôi-beutôi mumpuni ka, hana beubeutôi-beutôi mantap lah. Sabab nyan kon buet maén-maén ka. Sabab tapeugöt peukheun, peupeurangan alat-alat jih nyoe han sép, kon hala hayeue kan. Karena kon prang-prangan, prang-prang keubiet-biet tu kan. Maté ureuëng keubiet-keubiet tu kan. Cuma untuk ukeue, ha, taharap, ha, meunan Caki kah? Mana? Ilôn hana lôn peugah, lôn peugah ba. Lugas that Caki, je, dah, Caki. Oke, nyoe nyang lakée nyoe lodi-lodi trép that keunoe, that yo that keunoe. Lanjut, lanjut Teungku Din. Hong kau likot kah? Supaya jeuet pondasi untuk generasi ukeue. Meunyoe meunurot lôn, meunurot jih ka, selain Wali, Wali sidroe nyang mumpuni untuk meulobi-lobi dunia internasional, tokoh-tokoh laén nyoe, meunurot lagée Malik Mahmud, Zaini Abdullah dan nyang laén-laén nyang ring sa nyan pun hana keumampuan untuk meulobi-lobi selain Wali Caki. Beusodo. Ha? Beusodo lom kan. Berarti awak nyan, ya, udeb-udeb untuk dibiayai lé GAM keudeh, ya? Hai mita péng, eh? Dari ideh puwoe keunoe. Hana, hana. Ata rakyat jok péng pajoh neupeue ideh. Berarti selama Wali ka uzur nyan cit ka hana daya lé sang Caki? Nonton keudroe bak kursi roda, nonton keudroe. Ha. Malah payah kirém péng dari Aceh tu, Ustaz. Hana, kerja keudroe. Meunyoe awaknyan kerja keudroe, meunyoe pajoh-pajoh bu sép. Ha. Sayang rakyat korban jai that. Jadi maka jih, seunang hana seunang nyang keu perjuangan 29 thon wali luwa nanggroe, nyang keu MoU watée jok lé tsunami. Nyang keu teumé. Meuhana jok lé tsunami, hampé sapeue dan teumé. Ureuëng korban laju. Watée lôn peugah meunan teuntang kon ka lôn peureundah perjuangan, memang jih lagée nyan. Sayang ureuëng muprang lam nanggroe, untung na nyang plueng-plueng gesé-gesé mantong udeb inoe lagée Prang Azhar. Kon na saboh pendapat ureuëng geupeugah ngon non violent geupeugah. Ha, tu hana pertempuran terbuka, maka jih alat-alat perang hana geukirém geupeugah Syeki. Ya. Ha, muprang terbuka di Indonesia. Non violent, non violent cit. Non violent lam rumoh tu, lam kama. Kon, teuma selama dari 19, 19 lheueh referendum nyan, teuma le droe beudi lam laôt, Syeki ma, menurut pendapat ma? Apa ni? Nyang kirém-kirém lé tokoh luwa nanggroe. Biasa kadang dari drop meupat boh bot de, sigoe kirém kali drop, kali drop. Hah? Hana, nyang keu non violent kon lam kama krek krok tu. Geutham geuthon su peurata. Ane na non violent karu cit. Ka cok nanggroe non violent. Lupa ni ilhap cok nanggroe non violent. I luwa nanggroe non violent. I lam nanggroe kon rakyat mati laju kan. Ha. Untung lagée putéh Pangazan, nai gesé-gesé selamat, meuhai gesé keumah di balkon nyan. Carông Pangazan. Lé tiku-tiku. Sayang, teuh tabayangkan, inoe ka jeuet kupeugah, karena memang ka treb ka abéh masa. Wai, hana jeuet tapeugah lagée nyoe. Inoe ka jeuet kupeugah, seumoga bék sampai meuulang lom lagée sot-sot. Maka ulôn sangat setuju inoe, apapun, geutanyoe tahargai deungon na awaknyoe ék beutheun prang seulama 29 thon, na kheueh bacut MoU nyan. Na kheueh MoU nyan. Meuseandai jih awaknyan dimeunyeurah mandum seperti awak si Pangazan, dimeunyeurah mandum nyan. Dimeunyeurah mandum. Hana tatuho jak, hana tatuho plueng malée teuh ngon donya. Lah ék peutheun awaknyan, maka ék lah teujadi MoU. Pakon lôn balek cara peugah haba bacut. Memang nyan real jih lagée nyan. Kon kana lôn plin-plan, kana real jih lagée nyan. Seumoga ukeue jih, meunyoe peureulée tapeugöt lom lagée sot lom, bék lagée teujadi lagée sot. Ha, lagée sot jeuet tapeugöt, tapi bék teujadi lagée sot. Bahwa hana beudé dijok lé kontainer, dikirém di luwa, hana kirém péng triliun-triliunan oleh toke-toke internasional. Geutanyoe tamita péng keudroe bak ureuëng ya rhah peue kheun bak keudè runcit Malaysia, bak ureuëng gampông, jak u laôt, jak udé, jak kumpui lé péng. Kon meunan cara peugöt peujuangan di era modern. Peugöt peujuangan di era modern berarti beulagée Osama bin Laden. Beudikuasai bisnis internasional jih lé. Baru ipeugöt peugerakan. Maka jika tapeugöt pom bensin mantong kan, nyan saboh pom bensin tapeugöt lam gampông nyan, bak jalan raya nyan, beuna péng 20 miliar. Nyan pom bensin. Nyan tapeugöt pom bensin teungku. Beuna péng 20 miliar. Masa tapeukeuneuk pisah Aceh lam NKRI meusijuta tampéng langkah. Kon brat-brat that ilham. Nyoe gob that brat-brat ilham. Nyoe nyang peureulée lôn peugah. Aci sigoe meunyoe tapeugah peujuang, tunyok jaroe lé beuna bisnis-bisnismen internasional.